Mi ta akinan den Parlamento pasobra tin mi tin un descontento, un malcontento cu e organisacion di Dimas. Ta pasando hopi cosnan straño, tin un desorden eyden cu ya mi no ta comprende. Ya awe dia di awe mi a bisa ta basta. Mi mester busca un solucion. No pa mi, pero mi ta eigenlijk bisa ta advocate pa e personanan ku tin problema ku nan permiso, ku ta wardando sita, ku supuestamente ta registra den Dimas, pero nan permiso no ta sali den sistema. Ya, ami ta Rubiano, mi tin mi paspoort Hulandes, mi a nase kinanan, pero ami kier tin un voz pa e personanan aki, pasobra nan ta bin, nan ta purba di papia, anto nan ta haya, nan ta won wordo rechasa. Nan no ta wordo haci. Awe nos ta tin e suerte di papia cu Minister Dowers cu danki Dios parce cu no ta tampoco al tanto di kico ta pasando den Dimas. Dus danki Dios awoki nos a haya oportunidad di bin papia cune anto awoki ya ban spera tur cos por wordo gefixt anto lihe pasobra tin hopi hende di berdad cu hendenan afo awoki AZV nan permiso no ta den sistema di Dimas, AZV no por cover pa nan bin bek, nan ta pega ayanan. E ta e ta gewoon un desordo cu tin ideanan, no sa kico ta pasando, pero danki Dios awoki Minister Dowers ta bay yuda pasobra honestamente prome cu avp mes a sinta m'a purba di haci coki anto ni chance di papia nos no tin. Pero danki Dios awoki nos a haya e chance di por papia anto ta na al tanto di loke ta pasando. Laga Minister Dowers sa cu kico ta going on awoki. No, nos a comprende cu ta tin un algun grupo cu kier haci un protesta. Nos a bisa miho nan pasa aki un rato, nos combersa cu nan pasobra mi ta kere cu si tin un keho riba funcionamento di nos departamento nos mester scucha nan. Nos a scucha e preocupacionnan, nos a tuma nota di tur cos y nos ta bay duna contesta. Mi ta kere cu no por soluciona tur problema. Pero sí por duna kontesta na momento ku hende hasi un un petishon òf un pregunta serka nos i esei ta nos obligashon i nos ta bai hasi esei tambe.